Aze un istor adarre a zo en em gavet ganeomp pe n'eo ket en em gavet, deoc'h-c'hwi d'ober ho soñj. An dud du-mañ a fell dezho bevañ diouzh ar vuhez a-vremañ. Ar c'heg a gont tout e buhez war Facebook ha va hini war ar memes tro. Ar mab-ennañ a vez pan-deiz e fri war e delefon godell o klask gouzout pet kilometr en deus graet etre e gramm hag ar frigo. An eil mab a vez war Instagram o c'hortoz keloù eus ar gamaraded pa oa gant ar memes re un hantereur a-raok er skolaj. Hag an trede mab, gant e goñsolenn PS4, a vez e-pad eurvezhioù o lazhañ paourkaezh tud n'o deus graet droug ebet dezhañ. Ha p'en em gav poent koan, n'eus hini ebet anezho kontant da gontañ e zevezh d'ar re all. Ha me zo klañv a reer ganto. Ha va gwreg a lavar din, peus ket met digeriñ ur c'hont Facebook ha ma tegemeran ac'hanout e-giz mignon e c'helli gouzout petra 'm eus graet hirio. Ha re zo re. Un deiz 'moa lavaret dezho, An hañv a zeu, me a gaso ac'hanoc'h da bourmen en ur vro hep internet hag an holl sotonioù a za da heul. Ha c'hwi a welo aon tud eürus ha disoursi evel en hor bro Leon santel gwechall. Ha va gwreg a lavare din, hañ, hag e pelec'h e kavi ar vro-se? Bremañ e vez ur smartphone e dorn forzh piv betek fin foñs an Amazonie. Oh, 'moa lavaret dezhi, kavet 'm eus dija. Ya, gwir eo 'moa kavet. Met ne lavarin ket deoc'h e pelec'h eo, e pelec'h eo c'hwi ur surprizenn a vo. Ha gwir e oa, hein, 'moa kavet ur plas hep an disterañ peulskignañ bouig orañjez e fer. Ur plas mestal ur plad-fourmaj dindan ar c'hlor gwer. Salo 'vije ket ar c'hwezh. Ur plas Hag e pelec'h mitu? Ah ba oa ket e-kreiz ar Sahara. Me 'moa kavet un ti bihan da feurmiñ e Skrigneg. Pa oa deuet an deiz da vont e roud, e klaske va gwreg hag ar vugale gouzout hag hir e vefe ar veaj da vont. Em boa lavaret dezho arabat ober biloù. Un hantereur eus a Vontroulez a zo a-walc'h evit paseal eus ar bloavezhioù 2020 d'ar bloavezhioù 99. Rak e gwirionez, abaoe kant vloaz, n'eus ket bet an, an disterañ cheñchamant e Skrigneg. Ha! Tud gwisket evel gwechall, korkezeg war an henchoù evel gwechall, met o teodiñ evel naered gwiber er poull-kannañ evel gwechall. Paotred faro a-du gant Stalin o pakañ banne en ti-korn evel gwechall. Hag ar gwellañ tout n'am eus ket lavaret deoc'h c'hoazh, e-barzh an ti, ne oa ket a elektrisite. D'an eil devezh e oa riset baterioù an telefonoù godell. Oh, pebezh plijadur! Ar beloioù a oa deuet ganin evel-just, ar vugale hag ar, hag ar c'hreg tout ar familh, daoust ma ren faskoad ouzhin. N'o doa ket met a joaz, nemet mont ganin d'ober tro ar barrez, peogwir forzh penaos ne oa netra all da ober. Ha kement a klask divouzañ anezho e klaskent disachañ o evezh war kaerderioù ardremez ar vro. O, sellit aze, bugale, bleunioù kaer o kreskiñ war ar c'hleuz. Oh, hag amañ e-barzh ar prad, sellit piged o turiat ar c'horsaout. Oh, bugale, sellit aon, an ozhac'h o wintañ ar vatezh war ar bern foenn. Ha ket, Ar batronez eo o wintañ ar mevel, na sellit ket bugale. Pebezh plijadur hon doa o pedaliñ evel-se tro-dro d'ar barrez. Met kaer em eus o lakaat, klask o lakaat da vammiñ dirak kaerderioù ar vro. Kaka, netra d'ober. Ne soñjen nemet, al lakaomp an bihan ne soñje nemet en e gof. Hag a glaske gouzout peder eo abalamour da nompas c'hwitañ poent mern. Oh, me lavare dezhañ re, bon, sell, ne welez ket an azen un tammig pelloc'h, e-barzh ar prad? Ben, ne welez ket ur peizant a zo oc'h ober e damm kouske just e-kichen. Deomp devete hag hennezh a lavaro deomp pet eur eo. Ha neuze e oamp tostaet ouzh ar peizant. Just eo me a oa ranket mont da c'houlenn an eur digant ar peizant rak ar vugale, an dra-se zo, zo ar memes tra e pep familh, a zo gwall-hardizh, divergont gant o zud, goude-se pa rankont mont da gaozeal gant an dianvezourien e tihardisont buan. Fin, me oa aet da gaout ar paotr a oa astennet, oh hennezh a oa astennet brav war ar peuriñ fresk. E azen a oa just e-gichen, o, un aneval chentil, peogwir e oa tost kenañ war e dorn ouzh ar peizant, ken ma lede e skeud, peogwir e pare an heol, e lede e skeud fresk war ar peizant a oa oc'h ober astennet brav war ar peuriñ. Pa lavaran deoc'h e oa un azen e rankoc'h kompren ne oa ket un azenez. Rak me 'moa gwelet diouzhtu dindan kof an aneval. Me n'on ket eus Bolazeg, hein, tud Bolazeg n'anavezont ket ur marc'h diouzh ur gazeg. Me 'moa gwelet diouzhtu ur pezh kloc'h dindan e gof, ha seul vrasoc'h a se, me lavar deoc'h, ar skeud a veze ledet war fri ar c'houer war ar peuriñ. Ha me da lavaret dezhañ, Ata, ni, c'hwi zo gourvezet brav aze, ni zo pedaliñ amañ hag e hag e karchen gouzout pet eur eo. Hag aze ar peizant a gred un dra bennak, n'oa souezhet ac'hanomp. Pa lavaran souezhet n'eo ket kre a-walc'h. Sabatuet ac'hanomp. Gwelet hon oa anezhañ oc'h astenn e zorn dindan kof an aneval hag o kemer kelloù an azen en e voz ha dibradañ anezho. Teir eur 35, emezañ. Me oa souezhet. Ha me ha treiñ war-zu va familh da welet o vent, ken souezhet ha me e oan tout. Ar mab-henañ koulskoude e oa komañset c'hoarzhin dija, mousc'hoarzhin, ha an hini yaouankañ ar c'hontrol a oa ginet evel-just peogwir d'e meno, d'e veno ma tehe re poan d'an aneval. Va gwreg un tammig itron anezhi a oa dija o vouskomz a-drek e denn hag e lavare etre e hiviz hag e chouk, ma hennezh a zo oc'h ober goap ouzhomp. Ha me ne ouien ket petra soñjal. Neuze e oan troet en-dro war-zu ar c'houer ha me a goulenn gantañ teir eur 35, suroc'h. Hag hen adarre o tibouezañ kelloù an azen hag o lavaret Ah, 36 bremañ. O, an taol-mañ e soñjen evel va gwreg. Hennezh a oa oc'h ober goap ouzhomp-ni, mestal e vijemp bet Parizianed o touristañ en e vro. Gwelloc'h e oa mont pelloc'h n'eo ket chom da reiñ plijadur dezhañ. Ha ni, daou, adarre war ar beloioù hag en em gavet er bourk. Er bourk hon oa gwelet e oa peder eur o son ouzh tour an iliz. Hag ar vugale oa chomet da zebriñ o mern dirak an iliz. E-keit-se em boa graet metro ar blasenn hag em boa kavet ur stal traoù kozh, fin ur stal kozh traoù pa lavarin mat, rak ur montr eo a glasken da c'houzout an eur evit nompas bezañ gwerzhet gant tud ar vro. M'oa ket kavet ur mont da stagañ ouzh ar vrec'h rak re ar seurt-se n'int ket en em gavet e Skrigneg c'hoazh. Kavet em boa ur mont unan war-bouez ur jadennig evel ma veze graet gwechall ur penn-ognon a vez graet ar ar re. Hag gant va mont nevez e oan deuet er-maez eus ar stal ha diouzhtu en ur sellet ouzh horolaj tour an iliz em boa lakaet anezhañ d'an eur rik, d'an eur dik-ha-dak. Ha dav, peogwir e oa echu o mern gant ar vugale, ni war ar beloioù en-dro, ha paseal en-dro dirak ar peizant gant e gouskez. An taol-mañ am boa soñjet hennezh a gemer ez an da welet daoust ha kig ha fars a vez kontet deomp. Ha me da c'houlenn gantañ. Pet eur eo bremañ? Hag hen adarre lakaat e zorn dindan kelloù an azen ha sevel anezho ha lavaret din, ah, peder eur 26. Ha me da sellet ouzh va mont, da sellet ouzh va mont, kastik, peder eur 26. Oh, an taol-mañ e oan gounezet memestra. Oh, pebezh kentel evidomp-ni, bugale kollet ar vuhez vodern, gwelet seurt tud, chomet ken tost ouzh an natur ma oa a-walc'h dezho kaout euregoùioù azen en o dorn evit gouzout lenn an eur. Ha pebezh digarez mil prizius evidon-me diskouez d'ar c'hreg ha d'ar vugale ar fazi bras a ren o lakaat o holl fichañs e-barzh o binvioù elektronek oc'h en em jadenniñ ouzh o skrammoù diaoulek. Hennezh a oa a-walc'h dezhañ kaout euregoùioù azen en e zorn evit bezañ furañ den ar bed. Oh! D'ar poent-se 'm boa klevet mouezh va gwreg a c'houlenne digant ar peizant Met penaos e rit-c'hwi evit lenn an eur e kouilhoù ho azen? Hag ar peizant 'noa lavaret dezhi O, d'un dra diaes, pa zibradan un tammig anezho evel an horolaj tour an iliz.